Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala ghoeq nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv ma pyeuflar mawf-eu yawlaeq-a lor laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui guipaq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 22-anr nae 24-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Zaqkhav deuq-or, yawqjeq navluf lafkhoer yawqha-euq bawleq aerdawq narhaq-awq. Bawleq deuq nae bi jaceuq-eu laer, bawleq mawrgar taef-aer dawqghov ghov-eu jeq maqbi pyeufni, Sanqpaq Yeqsur-anr yawzeu baw-eu mirnae, nuima lafkhoer keuvni dawqghov ghov-eu jeq bipyeuf-awq. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq gharduq mr-eu lof-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq-anr nawmaf za taef-a laer nuima lafkhoer noeqtaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf gar mrnaeq luf-eu bawleq marmar ni ghae-eu ghaq Kali mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Pyeuflar mawf-eu nuima anr-eu yawlaeq-a lor. Muiqdui dui-eu, nya duidui-eu, jav duidui-eu gharduq laedzae-eu maqtsaq-a lor. Pyeuflar nya mae. Pyeuflar mawf-eu tsaq-eu maqtsaq-eu khoer-aq, aqdui-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr taf-eu mae. Miqyaer-euq gharduq nga lor, aqdui-euq gharduq nga lor. 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 1 lafkhoer, Kalizaq deuq Miqyaer nuikhanr shirni yadaef mae laer Pawrluv aqdui-anr aer-eu mae. Tiqpav na deuq gharduq-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu yawdaef daef-eu jeq tiqpov taef-aer pyeuflar-eu laer ghovshaw-awr, tiqpav na deuq gharduq-aq, tiqpov sar-iq tiqpov laejae-awr byanlar-eu laer ghovshaw-eu mae. Aqgeu jeq-aer ghovshaw khawf, Kalizaq-aq, Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer yadaef mae. Yawqha nae noeqtaq-euq lof-aer maqya daef-a. Khoermirnae, aqdui aqcawq gharduq daef-awr, Miqyaer-euq yawshaef dovlarni mr-eu loq-eu mae. Miqyaer gharduq pyeuflar mawf-eu nuima anr-eu khoer-aq, aqcawq gharduq hawr-eu Miqyaer gharduq pyeuf-eu mae. Aqdui nuima dawrcoeni taq-awr Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer mr ghae-eu gharduq, Pawrluv ghaq bifnaeq laf-euq mae. Aqdui aqgeu tsanr-anr aqgeu jeq mr-eu maqkaq, Miqyaer-euq gharduq mr-eu lof-aer yamr-eu mae. Aqdui nuikhanr shirni maqngeur-aer, Miqyaer nuikhanr shirni mr nar-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqcawq gharduq hawr-eu Miqyaer-euq gar gharduq aqdui mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui gharduq jirjeuq tiqpawf-iq maqanr ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui kharjav-eu jeq aqyawf zageuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr nuikhanr shirni ghaq yurdov-awr mrnya ni cawba naeqlaf. Iqnan ngar mr-eu gar hawr-eu ngar ngaeq-eu dawq, nawq-euq yawshaef khanqsaer gharduq sarkir kamq-euq ma. Aqcawq-anr nawr jawrgar sheuqlaf-eu gharduq, iqnan ngaq-anr zmq-awr. Aqmeq. Aqdui huiqlarni laejae luf ngae nyir ir-eu mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngaeqkeuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngaeqkeuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, lafyaq bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngaeqkeuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle